um pon, eihon ipi hop diu hitam, ti ahi. Jing jongle, ngailutna jal chun, napao kijil in campaign khat ibol lou na, akhoh tah e kiti, hiche dungjui chun akipan in. Hiche dung hiche napao kijil in hoi chun, vangphat umtah in, Assam gam a isoh to, hiche Thadou lekhabul na, namu diu ahi. Ipi ham, Thadou lekhabul sim chapang jouse hi mi teitei ahi kiti chu, pao he teitei ahi kiti ahi. Eitin Thadou lekhabul ana kisim talou jeh a, pao ipi ham jong kihe ji lou kitho khel mat chet ahi. Ahin, Thadou lekhabul sim, ana sim kha ho vang chu mi teitei diu ahin Thadou pao ahi kati ahi. Chudung jeh a chu sopi ho hi. Lekhabu vang chu tamtah ithot diu ahi, hijongle tu chunga hi ijat bou ithot ta di diu ahi na. Hiche hi, Jingun hon cha an kidon jing lai uvin, Jingun, tam Jinjao i, hin nei kim kit gen chet uvin, hiche hi. MLA nu Thaleng ti da, ama, MLA nu Thaleng hoi di puna bol, ama na bol ahi tan. Hiche, masa jong MLA nu, 1000 ana le, 100 ana thot lou ahin, tuni a thah be a. Dima Hasao a, kan isopi ho dinga, hiche jeh u nu pi lou na hi ni, tin inu vin hung kilah, pam te.